Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 21 tarík, 1 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde, Mondu Butidongor mazé añárar Arkan Ruáingga Salvation Army loiyóre, Mog terrorist loiyóre maramari ódde iínor babote óite, ar Mongdur uttor saidor mazé Mog terrorist iíne hókumot búa gorár, zendilla niki agor dóil ócorimu ókkol, ukkóra ókkol, sekretari ókkol bani bani der, iínor babote óite. Ar Butidongottu óite ar Monduttu Mog terrorist ókkole manúic ókkol dalal hísabe loi loiyóre Bangladecor mazé far gorá de híntun kessú manúic giyé de háilla Bangladecor hókumote dóri wafes Arkanor mazé far gorá diyé. Kúla hál mili onoráre e hóborgún hoiyúm. Ar lastot zaiyóre kessú báindor hotá fúnaiyum, uggúa Bangladecir bái añárar Ruáinggalla buli báfa sinta gorédde, iínor babote onoráre ekkána gorí fúnaiyum. Aijjó duniyar mazé insaniyot hoó de íba basi asé de, onorá video gán sailé buzí faribá. Tóile aññí cúru gorí age, giyói de yóttun 3-4 din fán Monduttu Butidongottún Mog terrorist ókkole manúic ókkol loi loiyóre Butidongottú Bangladec foijjonto foóñsai dibo hoiyóre matá gona ekzonottún 25 lak, 25 lak Bormár thiañ loiyóre tará Bangladec foóñsai dibo hoiyóre aní Mondur hékule eriyóre zagói. Tóile Monduttu abbar noiya goríyoré taráttu dalal dóra foré. Ekzonottún 80,000 thiañ dóre Bormár thiañ di Bangladecor hékule far gorá di. Tóile iín Mog loiyóre kessú añárar Ruáingga dalal ókkol loiyóre miyaiyóre gorédde ham. Tóile tará ze ham dalali gorér ók, Arkanor mazé cánti no far, tará añáráre Mog loiyóre añárar kessú tabbe ókkol miliyóre añárar báiyaindóre Bangladecor mazé far gorá dibolla zu gorér, gorók. Tará héndilla Arkanottún Bangladecor hékule far gorá diyóre zodi ke tará kemp foijjonto foóñsai dibo buli, yián añárattún onorár muúntun aiyóre hoó no foittó. Etará manúiccún edún thiañ hóssa gorí ekzonor matá gona 20 lak thiañ Bormá thiañ loiyóre zodi ke Mongdu aní de dóile Butidongor báiyaindóre, ar Mongduttu zodi ke Bangladecot far gorá diya foré hoilé, tóile ekzonottú 80,000 thiañ Bormár thiañ lo. Tará endilla edún edún thiañ loiyóre beggín Bangladecor hékule giyói de háilla 357 zon manúic far gorá diyé. Héntu abar Bangladecor betiyare dóriyóre manúiccún cúndore bát tat hábai abar wafes Arkanor hékule far gorá diyé. Eén óile yián ekkán beci ocántir hotá añárar Ruáinggalla buli. E Ruáingga iín háite no fai, duk faiyóre Mogor e zulúm gorédde iín bordac gorí no fari, hodún zulúm háiye eén hoilé, e Butidongottú añárar maa bóinain baf báiyain ané de héçe, kessú kessú morotfuain tákile, kessú maiyafuaindór interview mazé fúna giyé de, morotfuain tákile taráre mu bandi, souk bandi, eddíkka fálai eri añárar maa bóinain loiyóre tará añárar maa bóinaindóre rep gorér, tarár mone zendilla mone hoó héndilla gorér. Tóile toó edún zulúm háiyóre tará foran basaibólla hoiyóre Bangladecor hékule zaibolla edún thiañ hóssa gorí aái baade, óde óde Bangladecor hókumote dóri faillé wafes Arkanor mazé de féle. Eén óile fúna zar, kessú kessú añárar elómdar báiyain ókkole tará Bangladecor hókumotoré request gorí diya asé, ze manúiccún niki e duk faiyóre Arkanottú Bangladecor hékule aiccé, iínoré wafes diya no zouk héen gorí kessú tará cúfaric gorér. Tóile aññí yó onorá Bangladecor hókumotor hañsé añár hotá loiyóre yó cúfaric gorá zadde, onorá añárar maa bóinain baf báiyain zeéne duk faiyóre Arkanottú aiyóre kessú dinolla onorá sára diba buli añárar torfóttu kúla hále Ruáinggar bútottún aññí onoráre aros gorír, onorá híinoré ekkána gorí zanor héfazot óibolla kessú thaimolla onorá sára do. Tóile mor báiyain, ehón hoiyúm de, Mondur uttor sáidor mazé, zeéne Mondure tará Mog terrorist ókkole kobza gorí félaiye buli hoiyé, yóttun kessú din age lóti aijja 3 macor gai. Tóile yala noya gorí tará hókumot ókkol boá gorár. Iyóntun añára Ruáingga ókkolóre kúb cúndor zulúm goijjé Mogé. E cáttar mazé ek din ek din taráre kulí diya foijjé, gór hañdíya 18 lak 20 lak thiañ dóri thiañ diya foijjé. Rasta hón goríbolla, tarár gañthi ókkol hón goríbolla, ful ókkol báñgi félaiye híin hón goríbolla hoiyé, taráttu bicí thiañ ókkol loiyé. Tóile yala taráttu híin gañthi tañthi hón goijjé óiye, yala tará hókumot boá gorár. Zendilla age militari kanunor mazé añára Ruáinggar loi goijjíl, héndilla óde óde Mogor kanunor mazé yó añára Ruáinggar loi héndilla goríbou. Aijjó solat asé híba, zeno ek cáttar mazé ek din kulí diya foribó, binna háttattún háñzinna hátta bazaban. Tóile óde óde aijjó diyat asé añárar maa boinor baf báiyain zenin Arkanor bútore asé hítara, yala farar mazé ukkoça basir. Sekretari, singom, raingom, zendilla hókumot age militari kanunor mazé añára héçe accíl, héndilla yala Mongdur uttor saidor mazé fottí fara fara ukkoça ókkol basíbolla elan gorí diyé, singom ókkol basíbolla. Tóile héndilla óde óde bútor mazé bút goríbou. Añárattún héçe ukkoça óibolla yó bout, bout zonti óiye asé. Sekretari óibolla, singom óibolla, ruasu óibolla, raingom óibolla, bout dhoilla, bout dhoilla. Héçe híinor mazé óde óde tiyar hókumot goríbolla. Ek farar mazé 100 manúic nái, híin loi bóle hókumot goríbolla. Héçe ítara óde bútor mazé tiyar. Ó, iín añára Ruáinggar loi Mogé kital cúru goijjé dé híyan toó onora, aññí yó zani, onora yó zano, añárar koumoré sáf gorí fúra gorálla tará rasta híba loiyé dé. Tóile tará zulúm bordac gorí nofarí, tará górottu théli niyala dilé, Bangladec zaibó buli hoilé, taráre thiañ diya foré. Óde óde Mogé fargara der. Malaysia aníbolla hoilé yó tará fargara der. Bangladec zaibolla hoilé yó tará fargara der. India zaibolla hoilé yó tará fargara der. Ó báiyain, koum iín, endilla súrot ze súrot loiyóre zar Arkanor hálot, bec din Ruáingga Arkanor bútore táki nofaribó. Ziín Mog loi eggúa tabbe goródde asé, etará kessú kessú manúic táki faribó. Ar thiañ foicá nái de ítara gorib gonda manúic iín Arkanor bútore basi táki nofaribó. Tóile mor báiyain, iyóntu giyói de háille aññí hoiyí, Mongdu ódde Butidongor mazé aijjó larái solat asé, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army loi, ei Mog terrorist iín loiyóre. Tóile etará bicí fiça hár Mogé, yíanolla buli añárar Ruáinggare tará zulúm gorédde. Lari féler, iyóntu uñót, híyóntu uñót, híyóntu uñót, zendilla niki, ehón Mog terrorist iín táke de Mogor thalor bútore, Ruáinggar thalor bútore. Zendilla añárar freedom fighter ókkole taráre no mare fán. Yala dahá zadde muúmikká thaimot zaiyóre, añárar Ruáingga ókkol Arkanottún aró fura félaile, añárar freedom fighter ókkolottún maitte aró zutor. Tóile híyanolla buli tará yó nizam mari táke, añáre nizam mari táke gorók, tará hodin gorí faribó. Ó niháibar agottún bec zoli añárar hotár mazé hoó de bá. Tóile tará sótor mazé Arkanottú dáibarattu óiye, furaibarattu óiye híin. Hétalla tará engori forforadde. Gorók, Mongdu Butidongor mazé gorí faredde orimikká no. Aikká hon mazé giyói de háille yó tará militari torfóttu bumbari gorí gorí, plane loi uçí uçí, tará cót háñsa háñsi Mog ókkol mari félaiyé. Am manúic. Zendilla Mog terrorist ókkol biçi fuain táke de zagar mazé maijjé de. Ya tará zaga híin, híin sai sai mare de zendilla Fattor Killar mazé maijjé. Fattor Killar mazé maijjé de tará Mog terrorist híinor biçi fuain táke de ekkán zaga asé de gór híinor mazé mari 100 háñsa háñsi gór, 300-400 manúic leder feder gorí diyé. Dhaktahánar mazé bonno dóre kiskisar de. Óde añáráre Moge óde ei militari óde genocide gorér, añárar am public mari féler. Bordac goró báiyain, bordac goró. Allaye thaim di saá de, Allaye ebbe eri di no féle saiyó. Tóile añárar Ruáingarore ze genocide soler, Allaye bec din no rakíbo, hom thaimor bútore añárar mamela hól ói aibó. Ein óile añárar mamela hól ói aite, zendilla añárar freedom fighter ókkole larái gorér, onora añára fottí ekzonor hók mozin añára adai gorté sailé, añárattú tarálla dil kúli dua gorá foribó. Ek lomboror hotá. Añárattú tarálla dil kúli dua gorí baade yó añára ze ze lain loi fari, hé lain loi eri modot gorá foribó. Tóile modot goille óde óde jihad goré de héndilla añárálla afzol suwab asé né nái? Añárar uggúa alem, Ruáingar alem, social mediar mazé honó kiyóre nodhoraiyóre aái, onorá de añáráre dawot foóñsaiye zendilla niki añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army zendilla Arkanor bútore larái gorér, héndilla larái goróiya ókkolore modot goille ar tarálla bába sinta goille, tarálla dua goille suwab hondilla de híyan añárar alem sábbe hoiyé. Aññí onoráre aññí alem sábbor hotágun ekkána gorí fúnai. Fore zaiyóre aññí kissú hotá hoiyúm, age onorá ei añárar alem sábbor hotágan fúnibolla aññí cúru gorí. Arkan decór bútore góliyoré zará niki din rait mehénnot gorér, mujahada gorér, mujahidin ókkol, ítara ze suwab ín hásil gorér, suwab ín zodi tuáñttún hásil goitté mone hoó, yián hoddúr faribá né? Yes, tuñí faribá. Duniyar ze honó kuna kana hoddúr óileyo tuñí de suwab ín faibá. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Man jahhaza ghaziyan faqad ghaza, wa man khalafa ghaziyan faqad ghaza." Muttafaqun alaih. Hádis ibá Muslim Corifor mazé asé, ze maincé Allar rastar mazé jihad goitté neilé de mujahid ókkolore de asé, sóru saman toiyar gorí dibo, taráttu ziín lage híinore de asé, muhaiya gorí dibo, manúic íbaye hoóde gozwa goijjé fán, hoóde tarár hoóde larái goijjé fán. Kiyólla hoóde yiántu de asé húk mane húk leká asé. Zibá niki nizor mal de jan loiyóre Allar rastar mazé neilé jihad gorér, ítara de asé hákiki jihad gorér. Ar zará niki baáttun ítarare modot gorér, musaada gorér, thiañ foicá fare, héndilla de asé, ze honókkan di fare, amne idea di fare, ze honókkan loi de asé, tarare de asé modot gorér, héndilla dua gorí modot gorér. Ítara de asé húk ma hoóde gozwa goijjé de, ítara dhikká de asé, suwab faibo. Alhamdulillah. Tóile báiyain ókkol, murubbi ókkol, fuañijja ókkol, hás gorí añára Ruáingga báiyain ókkol, ziín niki dec bidecor mazé así, añára nizor decor mazé zai no failleyó, jihad goitté zai no failleyó, añára zettáran fare ettáran añára hámaká ítarare modot goríyum. Ze honó zagar mazé neille thiañ foicá tulí dóile añára hámaká hissá loiyum. Fottí zaga zagar mazé asé, buzí faijjó né, héndilla de asé, alhamdulillah, añára Ruáingga báiyain beci beci modot goré de asé. Fottí zagattún, fottí zagattún modot goré. Añára zará niki héndilla inor hóbor abar noloi boói táki de asé, héndilla de asé, añára fottí zon zon de asé, hín saiyóre, er hámaká hissá loiyum. Añára zodi fottí zon zon héndilla modot gorí dóile, fottí zon zon support gorí dóile, incáallah añára dec, añára dec, incáallah hámaká añára átor mazé aibó, añára Arkan yián de asé azad óiyore, Arkanor mazé Islami hókumot kayem óibo, incáallah. Tóile báiyain ókkol, murubbi ókkol, fuañijja ókkol, hádisor mazé aró ki aiccé de, "Wa man khalafa ghaziyan faqad ghaza." Ar ze maincé niki héndilla gozwa goitté, gozwa gorér de héndilla larái gorér de mujahidin ókkol, gazi ókkol, híinore de asé ki goijjé dóile, íbare de asé, íbar zagar mazé, íbar ham ziín góror mazé accíl, híinore de asé ham anjam de dóile. Zedún héndilla jihad goitté giyé de héndilla mujahid ókkol asé, fottí zottún family asé, fottí zottún ahal aiyal asé. Ítarar fuain cúain dóre saá sita goré de. Íbar, mane, íbar zagar mazé héndilla ham goré de íbar hoóde, "Wa man khalafa ghaziyan", e gazir ziín niki héndilla ki ókkol asé, íbar héndilla zimma ókkol ziín ar zone matá mazé tulí loi de asé, hoóde faqad ghaza, íba hoóde gozwa goijjé fán. Añára sailé fottí ekzon de asé hoóde gazi boni faijjum. Añára nizor decor mazé zaiyóre héndilla eddur cókti no tákileyó, ze honó duniyar kuna kuna tákileyó, añára de asé hoóde mujahidinor fúañti añára de asé hoóde táki fariyum, incáallah. Tóile keéngorí hoilé añáráttu de asé ítarare support gorá foribó, ítarare musaada gorá foribó. Hámaká añára de asé suwab híyanor mazé bottí faijjum, húkmi no, hákiki no. Húkman, húkman mane suwab mazé héndilla faibo diya. Buzí faijjó né? Allah taala añára fottí ekzonore nizor decólla mehénnot goríyore, héndilla nizor decólla, héndilla de asé mujahid ókkolore musaada goríyore, suwab ziín hoiyé híin hásil gorí faribólla Allah taala añára fottí ekzonore toufik dan formok. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Báiyain ókkol, ibá de asé clip yián de asé share goró, take oin fottí uggúa báiyain ttu nizor decólla muhábbot goríyore héndilla suwab híin hásil goríbolla fottí zonor dilor mazé de asé ekkán ki aiyé fán, jozba aiyé fán. E de asé aijjar boyan ibá hámaká share gorí diba. Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó añárar alem sábbor hotá. Aññí honó hás gorí ei añárar bái ibáre siní de no, social mediar mazé ódde video beggún faa giyé hísafe bái uwá alem de híyan buzí faijjí de kiyólla hoilé hádisore fori hoór, Kuranor ayat fori hoór hísafe yó uggúa alem. Tóile jihador mazé modot gorónnan aññí dahái de no, ar híyo uggúa nize baze dahá de no afzol. Zendilla niki Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame hoiyé de héndilla hotá kissú hoiyé, Allah nize hoiyé de, e jihad gorédde manúic híinore hotá hoi modot goillé hondilla, ar thiañ foicá di modot goillé, ar báfa sinta goillé oddón ek dhoilla maçor lamiyóre jihad gorédde héndilla afzol suwab óibo héen gorí saádde. Éinile añára onorá fottí ekzonottún ítarar fúañti cámil óito mone hoilé, Añára to tarálla dua loi fari, foicá loi fari, hotá loi fari, ze zintú fari, kintu modot gorá foribó báiyain. Dekón noni báiyain, añára Ruáingga pablikore zendilla gorí zulum gorér Mog terrorist iíne yala, ek dhákottún tará fiça hár, ar ek dhákottú tará zulum gorér. Óde óde Ruáingga cánti nái. Tará ARSA r báiyainde marer héen hoiyóre tará óno lukai no táker, no támar. Tará óde añárar héçe zulum solat asé, hítara fiça háto asé. Untú military ye marer, kintu ARSA ye marer. Toh tará óde zulum pablikor uore solat asé. Onora zetará social media mazé añár hotáre fúnor, ó mor murubbi ókkol, mor bái boináin, onora dua goró Arkanor bútore zenin añárar maa boináin, baf báiyain asé, inolla tará zanor safety fura nái. Mongduttú cúru gorí Cokto, Mamra, Fattorkilla, Mraut zeddúr za, eddúr mazé zeddúr tounor mazé añárar Ruáingga ókkol asé, eçé beggún dukkót ocántir mazé tarár foran lasé beggún hotúnot more, hotúnot tíya isab nái. Acá gorí de onora fottí ekzone dua goríba buli. Ehón aiyí onoráre cúrur mazé hoilam, ek hotá onoráre video deháiyum, Bangladecór uggúa bái, Bangladecór estániyo bái, pablik. Añára Ruáinggar babote kessú hotá hoiyé, yían fúni añáttu dilor mazé bicí kúci aiccé, bicí gom laiggé. Duniyar mazé báiyain, aijjó insaniyot héen hoilé aijjó zinda asé. Añára Ruáinggalla kessú maincóttu aijjó fet furer, kintu añára Ruáingga zennínottu fet fura foitto, activist ókkolor decór baáre, ar Bangladecór decór bútore zedún zagar mazé añárar activist leader ókkolor, iínottún zodi ke endilla fet fuitto, e báibattú fet fuijjé dé héndilla fet furito buli aijja añárar Ruáingga zatittún edún dukko fano foitto. Bangladecór mazé 8 9 bosór fan refugee boni táka no foitto. Tóile onora fúniso ekkána gorí, añárar báibaye Islam dormo manoiya de tolla fet furer diri. Añárar báibaye ki hoiyé dé, yián ekkána gorí onora só. Ruáinggar babote híya uggúa dilor hotá ekkán onorar muúntu zahér gorí hoiyé dé, onora ekkána fúniso. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. আমার কাছে যদি কেউ জিজ্ঞাসা যে তুমি সরকারের কাছে কি চাও, বর্তমান উপদেষ্টা ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস স্যারের কাছে কি চাও, আমি বলবো, স্যার, অতি দ্রুত আমি আরাকান স্বাধীন চাই। আরাকান আমি মুসলিম দেশ বানাইতাম চাই। আমি আরাকান বাইরে ফিরত, আরাকানে ফিরত পাঠাইতাম চাই। 8টি বছর ধইরা এই আমার রোহিঙ্গা ভাই অকল আজকা কত যে কষ্ট করতাছে আর কত যে নির্যাতিত অইতাছে। প্রথম প্রথম তো মাইনষে দান দক্ষিণাও করছে, এখন তো তাও করে না। কিভাবে চলে, কি কষ্ট যে করতাছে, নিজে চোখে না দেখলে বিশ্বাস করার মতো না। অবিলম্বে ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস স্যার এরকম, স্যার, আপনি পারবেন স্যার একটা আরাকান রাষ্ট্র একটা গঠন করতে। আপনি ছাড়া আর কোনো সরকারে কোনো জীবনে পারতো না স্যার। আপনি আরাকান রোহিঙ্গার মুক্তি দিন, সারা জীবন বাংলাদেশের মানুষ, মুসলিম জাতি আপনার কথা মনে রাখবো। আপনি একটা ব্যবস্থা স্যার আমরারে কইরা দিয়া যান স্যার। আরাকানের মুসলিমদের কষ্ট আর সহ্য না, সহ্যর বাঁধ ভাঙ্গিয়া গেছে গা স্যার। আজকে এতটা বছর স্যার, 8টি বছর আজকে রোহিঙ্গা ভাই অকল বাংলাদেশও কিছু পড়ে রইছে, আর পৃথিবীর বিভিন্ন কোনায় কোনায় পড়ে রইছে। দেশ নাই, কই যাইব? যাওয়ার মতো এরার জাগা নাই স্যার, যাওয়ার মতো এরার কোনো জাগা নাই স্যার। আপনি ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস স্যারই পারেন এদেরকে এরার একটা থাকার মতো একটা জাগা বানাই দিতে, একটা আরাকান রাষ্ট্র গঠন করতে। আপনি অতি দ্রুত একটা পজিশন নেন স্যার। আরসা প্রধান আতাউল্লাহর সাথে একটু যোগাযোগ করার চেষ্টা করেন স্যার। আপনি ছাড়া আর আরাকান বাংলা স্বাধীন দেশ একটা গঠন করা সম্ভব না স্যার। যে কষ্ট করতাছে রোহিঙ্গা ভাইগুলা, পৃথিবীর কোনায় কোনায় আছে, এরার একটা ভূখণ্ড নাই, এরা যাওয়ার মতো একটা জায়গা নাই। ভালো থাকবেন। Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó, cúkuriya. Tóile aijjó insaniyot hoóde yián duniyar mazé báiyain aijjó zinda asé. Dekó to onora. E Bangladecór báiyain beci asé, giyó de háile uggúa báiyor hotá fúnaiyé onoráre, aijja uggúa báiyor hotá fúnaiyé. Tóile tará toiyari asé añárar fúañti Arkanor mazé zaiyóre jihad goríbolla. Ar taráre zibonolla ekkada zodi ki request, ekkada hotá hoibar mouka zodi ki dito buli, añára Daktor Yunus sábore hoitám de, Arkanor sádin sai, Arkan azadi sai, añára Ruáingga bái ókkolore Arkanor mazé wabes dito sai, hían magiyum héen hoódde. Yó uggúa arekkán dhoóñssa magi nofaitto. Yó uggúa dilor ekkán, azadi hotá ekkán asé de hían onorár moto zahiri gorí hoiyé diya. Eén óile Bangladecór báinde añáráre hoddúr muhábbot goré de hían onorá buzí faror. Ar muthí bidhibi iín sai buli no, hókkol añára thaimor mazé báfi de héçe, duniyar mazé sobse añáráre Bangladecór báiyainde, pablike ar hókumote beggúne añáráre muhábbot goré. Hétolla añára Bangladecór mazé aijja 8-9 bosór foijjonto tarár fiçóre táki faijjí de. Allaye taráre rahám gorouk keén gorí añára onorá añárar murubbi ókkol fottí ezzone tarálla dua goríyum. Baade yó e báiye ze request án goijjé Daktor Yunus sáfore, héndilla añárar activist ókkole, añárar zimmadar ókkole zetará hotá yían hoilé Daktor Yunus sáfor hañsé foijjonto zaibó, hétara nohoóir galor mazé felasta mari raikké. Añár torfóttu añárar báiyain iínoré hoiyúm de, elómdar báiyain ar decór baáre bútore zedún añárar activity goródde asó, lidari goródde asó, onorá bái ibáye hoiyé fán gorí, dece bidece zedún añárar koumolla sóiyi ham gorí faribó de báiyain, ei raza ókkol asé, iínoré onorá request goró. Hár sóiyi ekkán bái ibáye hoiyé de hotá, añárar Ruáingar mamala yián hól gorá foré héen goillé Bangladecór hókumot baade, Turkir hókumot baade, honikka nofaribó. Allah baade e diyán hókumotottún añárar Ruáingaré modot gorí gorí añárar Arkanor ham gorí faribó de. Eén óile acá gorí de mumkin thaimor mazé dec híine modot gorók ar kúlasa gorók, cuppor sáñte gorók, goríbo de hían añára mumkin sair báfi fari. Incáallah, Bangladecór kemor mazé ar Arkanor bútore zedún ar nojuwan ókkol asó, onorá toiyar táko, toiyar ói zogói. Ze honíkka Allaráttu wohí dhefeçái gorí añáráre ze honíkkaré usíla banai gorí añárálla muúntu tíyaibo de héndilla thaim ókkol aiyér, onorá entezar goró, onorá redi ói táki faribá. Acá gorí de aziyar bidiyottu onorá kessú hotáre amól goríba buli, kessú hotá buzí faijjó buli acá gorír. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidiyore só ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Aijjar bidiyo añí eddúr mazé fúrai dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.